Hai ripengrang, ringnam sakantikon, ia angni skanggipa YouTube channel kulichenggipa ong·a. Aro anga ian da·o skanggipa na·simangna video shoot ka·e mesokatna am·enga. Anga changpa ja·oba, sakpa ja·oba, anga an·tang video shoot ka·gen. Na·simang niangbo ripengrang. Ia ang ai da·o ta·jong ritaniming bia, da·o bia bi·gilko ratengana. Hai, ia, anga da·o na·simangna ang aiko mesokatgen. Ripengrang, ia nibo ta·jong. Ang ai ritnaniming da·o pringo cha baksa cha·naniming ritna am·engana. Bia ia ratenga ang ia. Ia ang ai. Da·o na·simangna angni aini na·tok ua kalajar biliko na·tok ka·tengako. Aro angni songba kalajar. Degema bi·sarangko da·o bia na·tok ka·tengana. Ia nibo, sagnina. Ia nibo ripengrang an·ching kalajar songo na·tok bang·e bang·e man·a. Ia chokki, aro ia kalajar songode na·tokrangko bang·e bang·e man·a. Mari sa·gipode, ka·na man·mana chariode, aro saobarang bia tela jal uano na·tokrang man·enga, aro na·simangna basako mesokatgen, kalajar songba. Ripengrang, minaha, nibo ta·jongko. Da·sal riteniachim Sukubar bajarniko ra·bako, gimik ritenio cha·eniro tosrang jadanang. Bipang dal·ani, bipang dal·joko niani aro bijak wataha. Gimik tojaha.